Power bank kenam dam, pini abangke non kakhuli pu jo. Pari isi abang paklangji lake headphone. Headphone jaha kachenam damlo lapen jo. Sony amar lo pini kenam dam ke, non khuli abang lam bom tha dei ho. Guys atum mate jo. Non paklangpo, khulilo dei. Tran, ko-an power ne dei dei ho. Jo. Lahelo. Jo lapu ta do ta bo jo. Labang a cable lo lake paklangji ho. Jo. Type C charger. Non khulipo. Jo. Non le ko-an stick ma dolang paklangpo. Ai pin abon nani ho keber den ta nani non si fast ko cheng lama si chini jelo. Dia ta dei ho jo. Ban stick velo. Ta samang pu non try nang ho, lasi kejon nangji ma. Oh. Jo, non abangke jo. La mobile non charge nangpo ke jo. Amatsi non ako isi kakhuli dolang. Lalo ho abangke ho. 10,000 mAh. Anke la ador abangke, adam abangke, ne kenam ador abangke 1200, pharo kre hini apoisa pensi ne kenamlo. Mane non isi paklangji abangke lahu. Headphone kenam ador abang kom pu ma headphone abang jumi uine, juni uine non si kakhuli lang. Nang bom tha dei guys atum ho. Oh, jo lahelo. 200 watt labangso headphone abangke. Non try po. Arjumi tik pu. Labangso a power bank amen ke Itel pu, Itel company. Jo, lang tha. Jo. 1200 la charger hon pe. Pharo kre pho pu nai pu cheng ba. Ha so dim nam dam mi laso a phone nam dim lu, a set lu. Ila dak si nam dam ya, Itel lo. Pini abang ning rong olo jo, Sony sonthom amar nam damlo, lasi ahomang khali si lu, khuli lap lu. Headphone ta logai alo. Anke lahai kenam along poisa abang acherang tak do, lasi sabun isi nangdunjui lo. Sabun abang Lux sabun nangdunjui lo lapen la boyar dam ati aru mati la chingthi lang chinglu lo. Lasi jo chu ta chingtip da. Dak cable aki chi.